Hola chicos, hoy vamos a hacer un video haciendo... Muy bien, más fuerte vieja. ¿Haciendo? Slime. Muy bien, bueno. Acá tenemos todos los ingredientes. No. Mira, yo tengo el Ingredientes, color violeta y ella tiene el color verde. Bueno, José va a hacer un slime de color lila y yo voy a hacer uno de color verde. Y tenemos brillitos para ponerle. Bueno, también tenemos el jabón. ¿Qué? Lo encontramos en el súper. Y Plasticola. la plasticola tiene que ser sí o sí la señorita. Sí. Las otras no funcionan. Bueno, Bueno. esa la compramos el otro día. Vamos a poner plasticola. Ahí. A ver, yo le pongo ahora. Tararán, un poquito de jabón. Poneme a mí porque yo no sé tanto. Che, qué calor que hace, ¿no? ¡Ay, sí! ¿Cómo cuántos grados hace en Santa Fe? ¿Como 50? ¿60? ¿Quién da más? Bueno. ¿Quieres ponerlo vos? ¡No! Era mentira. Pero un poquito más, es muy poquito eso. A ver, ahí me da como cosa meter la mano. Yo la meto. Bueno, dale. A mí me va a salir mejor que el tuyo. No podemos, necesitamos grande. ¡Ay, era un chiste! ¡Ay, mi cosita! Bueno, mandale mecha nomás. ¿No? Mezclamos. Se hace el slime. Ya se me está haciendo. Arre. Si te queda jabón. Sí. Bueno amigos de YouTube, esta es la consistencia que les va quedando. ¿Por qué sos tan loca? Mirá, va quedando. Parece Dice un que- moco tuyo. Y este parece el mío. Vale, que yo Copado, me parece que me quedó ahí, che. el mío. Eso. Revolviéndolo. Mezclando, no, revolviendo no. Yo como que estoy diciendo los ingredientes y no son ingredientes, son materiales. Como que me quedé en la cocina, digamos. Bueno, y para la torta van a necesitar brillantina. ¿Y ahora cómo me lo saco? Eso. Eso, ahí va cambiando, ¿viste? Bueno, Le ponemos más jabón que es un desastre. no, ahí va a quedar. Wow, parece una nieve. Suéltame. Que me sueltes. Bueno, ¿Quién sacó el dedo? ahí cuando vos vas... Ah, muy bien, así te tiene que ir quedando. Ahí se va formando. We are the champions, my friend. Pam, pam, pam. ¿Va? ¡Eso! Fuera. ¿Por qué hay tantas hormigas? Duda. Buenísimo. Mezclalo, así, movimientos sensuales con el slime. Soñé que vos te morías. Bueno, gracias, loco, la verdad que este cariño que nos tenemos es tan mutuo. Pero soñé que no pase mamá porque estamos haciendo un video. Sí, que no pase, ¿eh? Que esto es set de grabación, no seas atrevida. Pero que no vea. Bueno, ¿listo? ¿Le ponemos los brillitos? Pará, que me saco esto de la mano. Ok. Me gusta agarrar y... Pero es que no le va a poder poner los colores, si no, te va a pegotear. Bueno. Ponemos. A ver ahí. Listo. Listo. Yo sé tanto de slime. Ahí se va como que a separar un poquito y ahora ¡zas! Se va a volver.
Sí, es como... es eso. ¿Qué sigue la cámara? Muy bien, ahora sí quedó. Pará. Sí, no, ya sé, vos tranquila. Quedó buenísimo, ahora sí. Sí, ahora re quedó buenísimo. Bueno, un poquito va a quedar pegado, ¿viste? Que siempre como que un poquito queda. Ahí está. ¿Cuánto se va a poner? Ahí quedó el de José. Buenísimo. Ahora yo le quiero poner los colores. Yo le voy a poner verde. Uy, si vos querés violeta, decime. Dou. Si vos querés violeta, decime. Bueno, si vos querés verde también decime. Bueno. Le voy a apretar. Igual yo lo quiero. Es mi color favorito. El verde y Brillantina. Bueno, para los que no me conocen saben que me encanta el brillo. Todo lo que tenga brillo, lo. el... Pone música porque si no, no va a escuchar la gente que lo que estamos haciendo. Claro, la gente atrás de la pantalla, los fans. Coméntenme si son famosos. Porque yo sí soy famosa. Pueden dejar en los comentarios. ¡Qué lindo! ¡Wow! Sí, quedó re verde. Buenísimo. Pueden dejar en los comentarios si. Alguien es famoso. No, si les gustó el video. Sí. O qué les gustaría que hagamos en el próximo video. Sí. Si les gustó, porfa, denle like. Pare, señora. Tenés que decir. Suscríbanse Suscríbanse por favor al canal. porque estamos haciendo el slam Porque llegó a mi vida el amor. Está quedando buenísimo. Así va quedando con los brillitos. Yo me estoy ensuciando toda, vieja. Abierto. No tiré así. No, pero solo para que se vea en la cámara. Bueno, Esto yo le quiero mostrar a los compañeros. ok. A los amigos de YouTube, Sí, o no sé cómo se llaman. a los seguidores, Sí, a los que estén viendo el video. A mezclar. ¿Querés sentarte así estás más cómoda? Bueno, todo el video había estado parada, ¿viste? porque no puedo ver si no. Me gusta el sonido que hace. Y el mío es crunchy. El tuyo es re crunchy. Me encanta. Crunchy es cuando hace. Miren. Te viene el flequillo a la cara. Miren. ¿Están escuchando? Uy, sí. Miren. Bueno chicos, y así quedó mi slime. Verde con brillitos. Y el mío. Y el de José, buenísimo. Este quedó buenísimo porque parece como Spider-Man. porque- Como que ¡zas! Sí, Te va a porque tirar. ¿Te dejé sorda? Porque esto es violeta, ¿viste? Sí, es verdad. Combina todo. Bueno, así quedaron los dos. Esperamos que les haya gustado. Si les gustó. Si les gustó, ¿qué tienen que hacer? Darle. Like. Si les gustó, denle. Like. Y también si pueden suscribirse, nos van a hacer un gran favor. Bueno, como ya dijimos, si quieren que hagamos algo, otra cosa que se les ocurra, déjenlo en los... Comentarios. Bueno, ella es Café. y yo soy Sofi y nos vemos en el próximo video. ¡Chao!